Hingke omo khe case ri sino bibranto khai horani khe tongnai bo swkang ani nogo phai se bo se khum tong ma rang no hwnwi. Chwng khe bole mane jai se khaji. Chwng abo ya. Kintu bo chwng challenge thang kha khe tamo nwng le sao ba. Nwng ki bo man district president sabi cha ba. Chwng baithang bumung rwui senior hisabwi bono ri hinwi se bo man. Belai phung kaham. Chini kokthum tongnai Swrangchati channel ni media chini kichingno. Tai joto tini oro manjakha chini duita village ni, bo Torpulinkhor tei Duski village ni rinai. Chini monitoring committee ni chairman rok, primary committee ni, block committee ni, kwrwi hinphano joto ex tongnai rok ba, joto ojama rok. Oro phai manjak phaikha, boni bagwi jotono kha kaham. Tini asole omo hai khe bwskango dak dak khe phaina nangmani kok khe obono phainani muchungya, sanani muchungya, samaiya, nukthokya hwnwi hinphano tini obo chini elakani kisa jwngjal ba omo ma sasinai. Lai thangnai 11 tarik ni salo JTF ni kaisa press meet o chwng nukha. Borok gwnang chini Sridam Debbarma tei Dinesh Debbarma ni logi o chini Duski ni kormi rok khoroknwi khoroktham khopjak kha. Borok gwnang Walson Debbarma, borok gwnang Ranjit Debbarma, Hiralal, Mohokuma abo hai khoroktham khorokbrwi chini Duski ni khopjak kha. Boni bagwi jehetu borok TSP hinwi thangwi ah jaga thangwi paimani yagulo miya bo haino hai tei waisa boni press meet o nukha, phona dona sona hinwi kok silchamano chwng nukha srai srai. Omo wngkha kaisa chini elakani kaisa jwngjal hai wngmani bagwi chwng duita village no twino tini kisa omono focus khainani bagwi ma phaikha. Asole chwng khnamani boni khugo chini Teliamura district president, chini ex president Ranjit Kumar Debbarma, tai o jaga o Uttom Debbarma, Chitramani Debbarma hinwi je borok kok silchama. Chitramani Jamatia. Obo mungsaya ahaino ereng ereng kok silchamani kwlaijago. Asole ao tabukni o jorao borokni khukni kok sanani thangtani o, o a hinwi chwng khorang ba chini shobdo kok kha hwnkhe no borok je uansukmano o jaga o, o kok thaini o samung o jaga thangwi tong. Belai uanama swngsa boni bagwi o kok nang sanani muchungo. Tabuk nono ano bono hamjagwi chwng chini jonogon rok kebo o jaga paithakni poito o kebo phaiya. Sudu matro public ni bisas bubagrano hamjagwi thansani jagao, thansani mothao samung tanani bagwi o chobao borok jotono joma wngo. Je kak thangnai bonono chaya hinwi chwng uansugo. Jodi uno Ranjit Kumar Debbarma, chini ex president chaya hinwi tongkha khe, ang alka mothao thangwi ba alka dolo thangwi abono songsodon khainani ani khomota kwrwi. Boni bagwi o dolo tongwino jodi bo chaya khai tongkha khe, bono saichung lachigwi chwng party khaiya, chwng pal tamo khaiman abo chwng khainani dorkar. Kintu jokhon alka jaga thangwi alka nukhung thangwi kok saka hwnkhe abo belai chaya. Ani nukhung phano alka jaga thangwi samani abo belai chaya. Asole borok miya je press meet khaiya abo miya saljani kok ya. Aboni swkang jeta press meet khai borok rogo bo chwng belai khe bongni bisingtwi chwng khub hamya kokma rok nugo. Yakung swbai rinai, yathek swbai rinai, bua swbai nai, omtwi koto kichu kok rok. Aphuru borok chini borom gwnang MLA Komol Koloi no dusarok khlaio. Tabuk bortoman chini MLA tongnai Pathalal Jamatia no dusarok khai, omtwi ereng ereng kok rok. Tei miya bo chwng nuksa kua, Uttom Debbarma, Chitramani Jamatia, omtwi hai area koi chini ex president no twi nai. Asole borokni bwkha je hamya chumani, a kok nongkhormani o chwng sai mano. O jaga chwng kebo CPM, kebo IPFT, kebo INPT, abo hai chini bwkha o chwng wabo uansukya, ebong chini mokol bai chwng abono nubo nukya. Chwng thansa hwnkhe thansa, motha hwnkhe motha, bubagra je chwngno lam rwkha, a lamo chwng himwi tongo, a chobao chwng pai tongo. Boni bagwi kisa kok sanani muchungo, tei kaisa kokno, jephuru chwng sikla IPFT wngwi kami kami nukhung nukhung khai kok saphuru, kwbangma CPM ni leader rok chwngno kului rohoro hini horo kwbangma borok twi chwng hinjak phai ble. Phiya ba tini mothao chwng jotono phaimani yagulo borok bo mothao phaio. Chwng ano tei kunu uansukya. Chitramoni je jagao IPFT khai tongo, nwng motha khai tongo, chwngno case ri tongo, bahai khe bo meeting se sujogo thangkha, abo to ekdom hamya kok thairok. Jehetu bubagra bono chongwi rohorkha, chwng accepted. Chini Teliamura assembly o opposition sorkarno chong rohorkha, chwng gosi nakha, obo se thansani samung ble. Khe tamni bai kaisa tei kaisa no ah jaga amtwi khe beri chwng samung tang tonglaina ba. Boni bagwi amtwi rok belai selengma singcha. o elaka o, o amchai o omtwi hai rok chwng belai kheno naithokjakya, mwchangjakya. Boni bagwi borok bo je samani saphano, tei waisa borokni khao uansukmung kwtal achai repair wngwi dophani samungo, dophani samungo, dophani chobao borok bo jotono kha phirogwi phainani abo ani koimung. Karon nwng ang chwng tini jotono ani nini bini hinwi tonglaikha hwnkha khe, tamo sanai buini dopha bai chwng surja khai tongo, o jaga belai no chwng akas patal. Bo jorao chwng khe tei yok sama mannai. Bo jorao chini hamjakmano chwng yapharwi mannai. Boni bagwi case test chamani, obo chalaimani kokrok abo sajini sai kulmaya kwbangma hai se. Ebong rajnoitiko ek somoyo kaham wngo, ek somoy hai ani sotrungo mitrungo abo to tongo no. Borok mwnang Atta Chitramoni je somoyo case rikha, ang uansugo bo case riya. Tamo hwnkhe bono ang bono sanani muchungo. Chitramoni Jamatia no ang bumung mano, ang Bipin Debbarma no bo bumung mano. Kintu Chitramoni ni buphani bumung ang maya, ani buphani bumung Atta Chitramoni maya, abo ang poito khlaio. Kintu o case rinai ani nukhungni borok, ani area ni borok no case rio. Abo analysis khainani dorkar. Jai ho abo wngwi thangkha, chwng bono saka, chwng bono koikha. Obo bo chwng kotor thanglai hakimni bwskango jengmani wnglaikha. Chwng obo hai kha hamya, bukha hamya wnglaiya hinwi chwng bini bwskango kwbanglaino chwng case test pailai phaikha bwle. Wngwi tamni a kokrok kwcha tai tongba. Boni bagwi motha khe motha, thansa khe thansa chwng oro samung khainai. Kebo kwchak, kebo kormo, kebo kuphur, abo hai chini chwngni bwkha bai bo uansukya, chini mokol bai bo chwng nukya. Boni bagwi chwng thansa khe thansa, unity khe unity, abo hai khe samung tangwi salsa le dophani yok sama mano, abo se chini naharmung, abo se chini choba. Kaisa kok tongo Elembak Kwtharo, alchuai khe twi kolok uphil uphil naharnai borok bo ani borok mani chukya hinwi sao. Abo belai khe uanama chuksa kok, belai khe kwthang kok. Boni bagwi Bubagrani samungo, Bubagrani chobo Tipraland ni samung tang twtwi, kolok uphil uphil ayang uyang jodi nwng himwi tongkhe, nasigwi tongkha hwnkhe, a samung kunu dino success wngla. Boni bagwi chini target, chini naharmung Tipraland, Greater Tipraland, aro simino chwng joto thansa sami khe samung tangnani bagwi jotoni bwkhao no koimung narwgwino o kok narwgwino kisisa oro paikha. Hambai jotono.